Yeah, fakazini. Madokotala amene mukubaya katemera ndinu wetu. Katemeraja? Si hapa fakazini. Tuwanda welenga pa musipo suchanga chomwechi. Fakazini simene. Afuna chiro achisaba ya ulunda. Koma mbeza malemba fakazini. Ndi fakasi. God, akufuna mulonda? Afuna mulonda. Mwakoma malo angati? Tazia ishe muzakome mulonda wapeseka. Mwakoma malo angati? Awili ndi hapo. Ndikachonse isho. Mulonda ampesa. Kodi musamate zochina. Ndapeseka kale ufuna njitwe. Tandilowezereni namba phone mundimbile. Muli mayunits minimum. Sisi ngatheke ayi tandimbile. Mwayimbile wo. Namba lake ndi uli ndi. Ndilowezereni zindimata kuloweza. Ndimene. Alo. Bwana. Sina ngati shema ndota bwana. Ndaona fakizini yanu Vakasi. Vacancy yanu ikuti mukufuna mulonda. Ineyo ndapeseka. Andi sokuti ineyo chifukwa anandichosa njito imene ya ulonda malo awiri chifukwa cha chilungamo. Anandishosa ku Blanta kuna sabwera woimba apikise ndi kasi ndi malongosola chilungamo kuti kasi yo amabwera ndana anandichosa. Nde kunyudo ni lojiso anandichosa chifukwa kunabwera pembelo mbante. Nde apapa ndikufuna njito ina. Kunyudo ni kwandichosa wiki hata koma chimene amandichosera njito chilungamo. Ngati mukufuna mulonda wa chilungamo mwampesa. Ndikupeseni. Au si namba 102. 102 ndikuisiwa. Ndikubera kokho bana. Siko kwambiri. Ndekuti ndikupeseni. Apa njito yapeseka. Njito yapeseka. Jomba. Mwachedwa ndatu. Sono inu ndaimdana phone map na mpasani map aje tendika ona na kona koza kale mipando ya utipangina ma interview mafana nisipangende khali basi kukusoshela manyumba balaini manambala amatibalaliza ife nasolowela sije sokuti muyende mukapesa ntengo wa malabe sono mtengo nadwadula ka ine Jomba naimba phone iza kuti ino mpange fast forward kuti zinthu tipange machana okay ino mpaka 3 hours pepani bwana ma interview hapo aenda malipo wajana ndizo kuonesa kumano pepani bwana wanga njito nalemba kuti nalemba pa maposter ndio kuti mafuna mulonda mulonda so on top of that ngufuna peze garden boy azinikozera moso azinikozera moso komatu pamene pato nde munthu yoti kuti afike pokuti wakosa nde paka kapenga ese abwerere umumu nde avuna mikoso yambiri nuti azinikozera posa apa azinikozera kukosa ino mpaka na mikozo ifena simu kuti kukosa azinipangira prepare kuchecha amati kukosa ndikanina mabwera zafuna ntchito pepani mulo ozadandaula ineyo pamene pande kuti ndisigwira tudabulo ndekuti night shift ya mmawa ndisikala garden koma mani ozati boy ozati garden boy koma garden mani chifukwa boy mwana ine mundo wako chifukwa ndine mvumu ndekuti pamenepo ndisikala garden mani night shift ya usiku ndekuti pamenepo ndisikala no garden security ndipanga sonde security okay namba so hapa Jomba mafani muzeni kuti any time from now ma interview akakutani akuyambika so no mundo wakolo pakala so nifuna nisunge mfaili yo manga nifuna kuti mulembe kuti zikalowe mafalio kono unatupa mene ndi madira kukwansekera njito iyi ndipapanga mafito ma practice ndi kono unatupa wabwera bageti pompa zono sorry it's okay so hapo wabwera it's okay amungu amamkonta nifu hapo mwina musavutike kulemba so mungalembere kumazere kumasere ndezi sindingalembere muzingo zunguliza ifa multiple choice muzingo zunguliza kuti mwava kuti ni zunguliza apapa sosungulisa zonse kuwerenga kundifuta mene ni madira mu ndi madira pa mausu ndetse zozo sinalowa maso mokuti mazo akundifuta ndikungopeti mavasi maglass pepani it's okay lero tipanga apapa ineni mapemba kuti singokaso kambira tipange hapa kama kwa next time mukapanga hapa kama yo mzani lembera kuti nike mfalio flibe food sindita kukalembera ku nyumba
Asima mpanga bamza nilembele kuti zitike mfalio. Ndio tishakalembera kunyumba. Nimafuna ndike mfalio. So hapa nifuna nimuoneseni malo kuti nyumba umu na diyanga muli plasmara umu na kula plasmara. Ichi video cha mtu wakuja na pasa msikana wino wake. Na pasa msikana wa nchito. Yamati yangongo. Yamati yangongo. Kodi ndio kuti mimi wangu William nchito bwino muma beleka sino. Ina ni mtu wabwino kuosha. Koti ino hapa mkoza. Ino mudi abwino. Na koti sona kuti twana mata tumiza kunyanja. Tikasambe. So ngoma so vuto na kuti kunkatumiza kunyanja. Tumabiza twana twamira. So tumabiza anthu amonene. Mamira twana. Ndekuti amene amamira osashi yawo twachitumbuka. Twashi yawo zangamira. Komanzo zikuti twachitumbuka ngakale kuti mwina amamira. Amakala ali maximum komando okasakasa kama tupya. Amakanika kuwapeza nakasiya chitumbuka pakala kuda. Ndeza amaona. Amanguzo. Abana ajoma. Mabula nchito zafuna nchito. Mundu wako. Ife nitumbuka ti. Kodi mundu wako inendele masiwa. Mangulidwe yao. Nditwachitumbuka. Apa mene palibe futo. Ndimafuna ndinene kuti ayawo vitimakala asungu. Chifukwa chokuti timatambira kwambiri, timasiwa kuzambiri. Ndekupita kunyanja kuzingati. So to yao masamba tungautaka. Kubati. So mati na isenge takuna nizitumiza wafupi kumazi. Napita kunyanja. Kwa yao masamba ngatutaka kwambiri timatamba mundu wako. Njomba. So anytime tipangiza kuti timoneseni malo kuti yandu kuti muzeo mara mungu palibe futo mundu wako. Ndirudu. Watu yao. Kusamba. Ndichifukwa timakala asungu. Kuyela kuti chifukwa cha masi timaona masi amati kuona masi. Kutamba kupashishewa shina amati kuona masi. Mabula ma interview. Mukati maita bwino chito mwayamba. Zapeza wati usiku mukabwera uchito. Zapasa likanyumbaka. Muzikhala muzakona. Kumeneka aka muli nika master bedroom ka bed sitter muli bed mozi la single la mattress mkati. Sote selimo baba toilet sote mani. Nani akuti ni master bedroom ya bed sitter. Nimafuna mtu uzindikira ite. Nikati master bedroom ya bed sitter ndoti pinda muli. Vimbuzi mukafuna vimbuzi mikunja. Mafuna mtu akauzindikira hapa ndio usindikira nditu bwana kwa makungwa tichisungu. Okay. So hapa nikapanga jojo is either you choose aende huko kuliso nyumba ya chipinda chimozi yaikulu. Hiyo ili na vyose momo. Hiyo muli chibedi cha chikulu. Cha mattress akulu. So muli so neti muli be neti. Neti muli be. So huko kuli neti. Tende kaoneke. Kwa hiyo ina bedi yaikulu bwino. Ndio kama kizangu techo. Nifuna mtange malo zote. So sifuna mwizi ya mpaka mwa baba. Jomba. Nani ukana ngawe vose hivi. Ivanga hivi. Muzi yanga nina vose hivi mkati malembeka nchito. Makosa siga. Vakufa hivi makonza kakoza mapanga pasa vantu ni contractor. Patunda kumbukira tu. Meni mabwera ni masifunza kuti musaone muzeu. Okonsa magali moto amaika magali moto. Magali zakufa. Okonsa mawireless amaika so. Mawireless sakufa. Okonsa mativi amaika. Mativi yakufa. Tune chifukwa chani kuchipatala kujaza mapesa kuti akuika ndo kufa. Pagiti paje kuti tisiti uwama kwa sababu ya. Ajoba jamani nafumwe. So mkaka beza maliro. Afumu mwacha banje. Pepani. Maliro akeke panja uti antu azibwera. Pepani. So azikapo munhu akufa ngaliga moto. Mutaniza so hapa ndo sono noka mungagwira siku chito. Ino muzitanizana na Azano. Okay. For Azano alipo fili. Wina lukuseluko. Wina uyu. Kuti muzitanizana si muzika hanoka. Muzika hapo antu hatatu. Nenda usacha? Inu na galo hatatu. Muzika ngati muli antu hatatu. Ndemu kudansanga kutanda usakuti ine mukunditenga kati galo. Inu timisana nosa muzika nchito usiku. Ena baketu kumayangulana bwino. Vuka ndikufuna nchito tu koma pachipanda kani ya nchito ndikanaponda napo ndikukusa ndikanaminya. So basi mukandine ne galo. Chifukwa cha kuti Tanzania tifamu nosa nchito ya nosa muzika nchito usiku eti. Basi tie komano so nena na galo. Tikanaponda napo. Ana. So ajomba mundu wako so nyumba hii nakuonesha nikuseri kuja
So ina ndiyo hii. So hii nyumba hii muli chibedi cha double pali chimatresi cha chonchi cheti badi muli soneti pamene pomwandifika ndakonda iyi muzigona umu indisigona umu usiku mukabwera usiku jaba muzigona ndisigona umu ija maikana ichi ija ya shepa chifukwa kuti muone umu mukuti muli chibedi chachikulu cha double ndekuti kugona nditakusitambatsula mmene ndafunira komanso ndekuti mmene mususu sindingadwale malungu komanso ili kumbali kwasi pamenepo ndekuti badi ndisiti ndikagona muje sindingadzokonesedwa iso sili kuja kutali sili kugeti kuno ndikombali uku ni kwazi okay ndakonda imene so ndikwena futhi kumaniso bageti nina futhi kumaniso bageti kuti tikauza izo zinazochita ati ni bageti po koma ili nyumba ati maliza baba ine ndisisagona mmene muzagona ndisisagona umu ya net ndi nyumba mancho sono munayamba kundionesa ing'ono ija bwaje so jomba mundu wakho tipite panja soona apa 10 panja soona tituluke kaya zono pasha apa ndisigwira ntchito yancho pano mafana ma interview wata zono watazana yambe zimuma ndikusa kuti anytime ayamba zono anytime zindawina iliyo hapa kutuluka apa matulukira atu ma interview na anytime ayambika sono ma interview mina nimuza nikuti ata ma interview tamaliza mwalephera bwanji hapa kuli beso kulowa mundu wakundalepera bwanji bwana bwana mlonda amagona so mwana yakuti muzikagona nyumba yakwazi kuja mwasiyaso ya pageti pano muzikagona kwazi muzikhaso kuti mukopa uzuzu muchifaka muzikagona mufuna muzigona mwathasa koma mundu ino naine ndigone mlonda khandani sini mafuna tu mundu wamasiye mafuna mulonda aziniteteza ine osati kuti nisungeso mundu mkulukulu wamasiye mnyumba no pepani mundu wako nifuna orphanage nganakuza nifuna orphanage azaka nyumba hii koma nangasiti makala ngati tikuchesa sono ine mundu wako sindisigona simuzigona sindisigona kunyuma mkwanu koma mundu wako tema ngati kana kambirana ntaya ma interview ndinasiwa ndangolowa bageti mwayamba kundishula kunena kuti njomba ine ndibale wanu kuti mukandinena kolokani ine ndi watundu wanu ndimasiwa atumbuka momasaka ive anthu ashiyawo ndimasiwa kuti ine ndalepera kale interview ndinasiwa kalani koma iwe ndikulosani mwazewera ndi munthu olakwika basi kumabwera apa kumandiyeza kuti basi mumafuna unyumba ndikulosaniwo zipakomopanda pasiwo ndiye kashinduwa ndikutapani basi ndikulosani Chemandota